Inkokheli yethutyana iqela leDA Umnumzana John Steenhuisen uphinde wamemelela ukuba iPalamente ibambe iseshoni ekhethekileyo ngokukhawuleza nalapho kuzakubakho ingxoxo-mpikiswano ngocimi-cimi wombane oqhubekayo kweli sithetha nje. Umnumzana Steenhuisen ukuthethe oku emvakokuba ebetyelele amashishini aliqela asakhasayo eKapa nachaphazelekileyo ngulocimi-cimi. uLindelmonda uneshishini lokutyela kumbindi wesixeko saseKapa eliqeshe abantu abaliqela. Nakuba kunjalo ishishini lakhe lelinye lamanye amaninzi achatshazelwe kakhulu ngucimi-cimi wombane. I would say, per day sales, we probably lost about 25%, 30%, and I think that's a pretty conservative estimate. Amagosa yeDA aseburhulumenteni kwiphondo atyelele ishishini lakhe ukujonga ifuthe lokunkinkishwa kombane. GDP is suffering because of load shedding. Our whole country's gross domestic product, we're kind of beyond it's $1 billion an hour or $1 billion a day. We're right now on that brink that it's now much worse than just how much it's costing. We cannot afford any more cost. It's got to be fixed very, very quickly. Inkokheli yeDA ithi fanele ihlolwe into yokuba uEskom ibe nguye kuphela onikezela ngombane. What has become abundantly clear in the last few days is that this country is being held ransom by a state-owned entity that is no longer fit for purpose to meet South Africa's energy demands. uSteenhuisen ukwamemelele usomlomo wePalamente ukuba abize indibano ekhethekileyo kuxoxwe ngengxaki yombane kweli lizwe. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eKapa.